ũtongoi wake. Ene nthĩ ala mevikĩte ĩkomanonĩ yĩĩ maimwĩsya ũkemi kwĩthĩwa maileana na ndeto ithi. Kalonzo Musyoka has been trying for a long time. He has never been the president. He has been supporting somebody else. Can you ask him to talk to us nicely? Because President Ruto is going to be there for the next 10 years. I'm saying so. I have the right to say something. And I have to pass the message. Kalonzo has been missing the target for a long time. And we want to tell these other people from the other regions to give us. Ayumbe angĩ na ateti ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩmaendee na ũkatha ngwatanĩo ĩla ĩendee na ũtwaĩw'a nĩ atongoi ala me ngalĩkonĩ ya ũlei. Maiweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩminĩte na ũvalũka na ũendee na ũkenga mwene nthĩ na vai mawatho mayo yaaĩsa kwĩanĩsya, na kĩla kĩvo oyu nĩ atongoi kũendeea na ũkwatana na kũmantha ũtongoi mwaĩlu, na atongoi ala me ngalĩkonĩ ya ũlei mena wĩki kana nũtonya kwovosya nthĩ ĩno ya Kenya kuma mathĩnanĩ kĩvathũkany'o. Tulisema tutatengeneza uchumi, tutalete dawa, tutalete kazi ya vijana, hiyo yote haiko. Nashukuru wabunge wa area hii, Mount Kenya South, kwa sababu wakati wa ku impeach Gachagua walisimama na sisi. So the best thing that Kindiki should do is get out of the deputy president's office because he is there illegally. Mimi kama mfuasi sugu wa Wamunyoro, mimi najua Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Rigathi Gachagua and others wenye watakuwa like-minded, najua siku inakuja watakaa chini, wataongea. Wakishindwa kuongea, najua watanituma, wataleta Mule, wataleta huyo mwingine, na tutatoka na mwenye atakuwa presidential candidate na atakuwa mmoja. Wakamba, tusidanganywe na mtu. Sisi tulienda huko Wamunyoro, Wakikuyu wakatuambia wako na sisi. Kwa hivyo sisi tushikilie Stephen Kalonzo Musyoka ndio akuwe kiongozi, ndio akuwe rais wetu, kwa sababu safari imeanza na hatutakoma kamwe. They say the writings are on the wall. Ona vai mwana mautinda teneenete mũno. Tĩthũnganie, nũndũ andũ ala meũtamũka ati 2032, mambo tũkũlya tĩkeetha va? Syana ikeetha isoma va? Tĩkeetha tĩia kyaũ? Na maisha makeetha mavya ata? Hapa hakuna tafadhali. 2027, there is no U-turn. Kalonzo Musyoka nĩ naĩ wa Munyoro, na meethĩa maũndũ nĩ sawasawa, we are set. Nũndũ wa woo, and tiendo mwashuo, thĩ nĩ kusema na kuona haki imetendeka. Mũyumbe wa kĩlungu kya Mwala, Vincent Musyoka, na kĩvũthĩĩsya mũno ngwatanĩo ĩla yĩ ngalĩkonĩ ya ũlei, ĩweta kana atongoi angĩ ala me ngalĩkonĩ ĩno maitonya ũtongoi wa nthĩ ĩno ya Kenya kwĩthĩwa mena mathĩna kĩvathũkany'o na mũtongoi ũla wĩ kavaa ngalĩkonĩ ĩno no Kalonzo Musyoka. Ala matetheeisye kũkũna kura kwĩnũkya Gachagua. Na vaa vai mũndũ wĩsene na Gachagua mbee wakwa, and he remains to be a very close friend of mine for your information. But there is a difference between friendship and politics of development for my people. Mwikala mwisu, the moment he started the narrative that you do not need to benefit as Kamba people because you do not have enough shares. Hapo mimi ndio nashangaa ati wengine hapo wanasifu Matiang'i. For what business? The same fella, wakati wa Uhuru mmekuwa juzi mnasema this guy anaua watu, anaweka River Yala. Let us be honest with ourselves. Because if we are not careful, katika hiyo watu yote, yule mtu clean kidogo hapa ni Kalonzo. Hao wengine ni kule kabisa. And we will be here to witness. God bless you all. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, mũyumbe wa kĩlungu kya Kathiani Robert Mbũi weta kana President William Ruto ndesa ũlasimĩthya ene nthĩ ma Kenya maũndũ o namwe, na nzama ĩla ĩsa kũĩwa ya ũnyuvani na mĩvaka ti mbaĩlu, na vai ũndũ o na ũmwe ũtonya ũsiĩĩa ene nthĩ ma Kenya kũsakũa mũtongoi mwaĩlu na ũtonya kwovosya nthĩ ĩno. IEBC has already been, names have been forwarded to parliament, but there was no consultation. Party leader wa Wiper was not consulted. Any of the leaders within the side ya People's Loyal Opposition were not consulted. Na hiyo ndio tunajiuliza, we will try what we can, hata tutaenda kotini. Lakini what we have seen ni kwamba wale wamechaguliwa, some of the people that have been named as commissioners ni rafiki and cronies of the UDA brigade. One of them is a relative, an in-law of a senior cabinet secretary of UDA in the government. Yule ambaye anachaguliwa kuwa chair apparently is a very close friend of Josphat Nanok, who is the deputy chief of staff in State House. Sasa tunauliza, haki itakuwa wapi kama wale wanakaa State House ndio wanapewa nafasi ya kusimamia kura? Lakini the last message amepeana ni hii. It does not matter, Mr. President, even if you appoint yourself as the chair of IEBC, Kenyans are tired. In 2027, asubuhi, tumesema kitu moja, RMG, Ruto must. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, matongolony'a nĩ Toboni Mũtĩsya. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩa wa itheka nĩyaumbũla kana nĩ kũthi kotinĩ kũleana na ĩtambya ya kĩwanda kya nyama kya Kenya Meat Commission kĩla kĩ Athi River ya kwenda kũomboangĩa ene nthĩ ala matũĩte isionĩ sya Slots na Njuguini nyũmba syoo na kũmaveta kwa vinya. Ũu wĩũka ĩtina wa koti ũmwe kwĩtha ũnaumisye mwamũlo ene nthĩ ala mekalaa ndũanĩ isu mevetange kĩthekanĩ kĩu nũndũ nĩ kya kĩwanda kĩu kya nyama kya Kenya Meat Commission, ũndũ ũla mũvĩa wa itheka waweta ta ũtaĩlĩte na waĩlĩte kũsisw'a ĩngĩ mbee wa ĩseso ya kũomboanga nyũmba kwambĩĩw'a. Daniel Mwongela na livoti ĩno. Minista mũvĩanĩ wa itheka silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ Nathaniel Nganga elesya kana yu ta silikalĩ meũmantha matambya ma kĩ-mĩao ma kũũngamĩa ĩtambya yu ya kwenda kũomboangĩa ene nthĩ asu nyũmba, na weta kana ethĩwa ĩtambya yu nĩyĩũtwaĩw'a, nĩveũkũsĩwa wasyo mũnene. Ithyĩ ta county government twĩ kĩnyume na mĩvango ĩsu, na nĩtũũi kotinĩ nĩ kenda tũkaũngamye mũvango ũsu, na twĩasya, the only thing Kenya Meat Commission ĩtonya kwĩka nĩ kũ come up na regularization program, enda ve the compensation for value ya mĩũnda ĩsu me nayo, ĩsu andũ maitũ makĩte. Of course, nĩtũ recognize kana ve na decision ya court ĩkũweta ĩũlũ wa mwene mũũnda nũũ, but at the same time, andũ nĩmainvestĩte nthĩnĩ ya mĩũnda ĩsu, na tĩĩsa kwĩtĩkĩla kwa nzĩa yoyote andũ maitũ kũthulumiwa. Nĩtũũlilikana ũbomozi ũla weekiwe mwaka wa 2024 vaya Portland, na andũ maitũ nĩmakwatiwe nĩ kĩtau kĩnene mũno, na tũyĩsa kwĩtĩkĩla kĩtau kĩngĩ kyũke kwĩkĩwa nĩ serikali ya kitaifa pamoja na Kenya Meat Commission. KMC ĩ consider regularization. Ala mekalĩte mĩũndanĩ yoo maethe na ũneenany'a nĩ kenda twĩthe na solution ĩkũ defend everybody. O na wĩ o vo nĩwakũlya ũũngamĩi wa kambuni ũsu wa nyama wa KMC wĩsye ũndũ vetonya kwĩthĩwa na ũeenany'a na ene nthĩ ala matwĩe isionĩ isu ya Njukuini na Silota, na kwĩsye kana nĩvatonya kwĩthĩwa na ũsũngĩo vandũ va kũtwaĩĩsya walany'o ũsu wa kũomboanga na kũmaveta kya vinya. Na nĩneena kuhusu notice tũnoonie ĩso na asikalĩ maitembea nthĩnĩ wa area yitũ ya Njuguini vaa Athi River, Makadara, kaunti ya Masakũ. Na twĩasyo ta county government, ithyĩ tũyĩsa kwĩtĩkĩla andũ maitũ maomboewe mĩũnda yoo, nũndũ andũ asu methĩĩtwe vu vandũ va myaka mbee wa 30, na Kenya Meat Commission yĩthĩĩtwe yĩ in operation all this time, na mayaaĩsa kwĩthĩa na engagement na these people mamakũlye why they have been there. Vandũ vu nĩ vake 99% properties nĩ erected. We have so many flats, ve ngolova mbingĩ andũ makĩte na makekĩa mali yoo vau. Na Kenya Meat Commission vamwe na national government matĩsa kũkĩla sua ũmwe makaasya atĩ menda kũomboea andũ maitũ nyũmba syoo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. MCA wa wodi ya Ndalani Yatta kauntinĩ ya Masakũ, Francis Kyalo Kitaka, nĩwamakũlya ene nthĩ ma Ndalani ala matwĩe lelũnĩ kũkwatĩanĩa na serikali na kwĩvetanga nĩ kana kwaĩlya ĩseso ya kũtemwa kwa malelũ isionĩ sya ndũanĩ. Aineena ũtũinĩ wa Kwandĩke kyathĩnĩ kya mathiko, Kitaka nĩwamenda ene nthĩ maikekĩe siasa nthĩnĩ wa kwatwa ĩvia yĩla yĩ lelũnĩ wa kuma Ilumanthĩ Ũvounĩ kwa Mũthũsi nĩ kana kũnengane mwanya wa kwaĩlya lelũ ũũ. Ĩngĩ nĩ Kitaka nĩwakũlya anene ma ndũa kana village managers kũtetheanĩsya kwaĩlya malelũ kũu aimenda ene nthĩ kũvoyea atongoi asakũe. MCA Kitaka aineenea kyathĩnĩ kya mathiko ũtũinĩ wa kwa Ndeke ĩla yĩ kwa Ndolo nĩ kũũya Ndalanĩ Yatta kauntinĩ ya Masakũ. Nĩwamakũlya ene nthĩ vaa na ala matwĩe nzĩanĩ kũkwatĩanĩa na silikalĩ na mayĩvetanga malelũnĩ nĩ kana kwaĩlye ĩseso ya kũtemwa kwa malelũ isionĩ sya ndũanĩ. Nĩtwambĩĩa ũseũvya lelũ wa kuma kwa Mũthũsi tũkũvikya Ĩlumanthĩ. Na lelũ ũsu nũne wa contractor. Engineers nĩmanookie na mamina na syĩndũ isu. Kwoou o mĩtũkĩ, nĩ kĩla ndonya ũmũkũlya, mũndũ w'onthe wĩsĩ nzĩanĩ, aume nzĩanĩ, nĩkwĩthĩwa vai mũthenya lelũ ũlikaa mũũndanĩ, andũ nĩmalikaa lelũnĩ. Nĩw'o. Tiw'o? Ĩĩ. Ndĩka tiw'o? Nĩw'o. Na tafadhali, nĩnaũmũkũlĩlya vana kwa ndaĩa. Twooka ũthũkũma, weewa songa, ĩkata? Songa. Songa. Nĩ kenda tũseũvye nzĩa. Kitaka nĩwamenda ene nthĩ maikekĩe siasa nthĩnĩ wa mũvango wa kwatũa ĩvia ĩla yĩ lelũnĩ wa kuma Ĩlumanthĩ kwĩsĩla Ũvoinĩ kũthi kwa Mũthũsi, nĩ kana kũnengane mwanya wa kwaĩlya lelũ ũyũ, kũu aimenda anene ma ndũa wenda village managers kũtetheanĩsya kwaĩlya malelũ. Nĩkũlya kwa ndaĩa syonthe village managers ala maitũ me vaa vamwe na administration. Nĩkuie malelũ makuwa ĩ kĩw'ũ, angĩ mausũw'a nĩ mĩkitĩ. Twĩsĩ twĩthe twĩ responsible. Mũkitĩ ũla kana mĩtavĩsĩ ĩla yĩ nzĩanĩ, o naku no ũseo tũkombana ta ene nthĩ, tũkosa ivanga, tũkavetanga mĩkitĩ lelũ. Nĩ kenda ũkethĩa nĩvaĩsĩlĩka, nũndũ silikalĩ ndĩkenga mũkitĩ. Ĩndĩ kana kũngũkengana. Kwoou ti kũatĩanĩei nĩ kenda tũkavikĩe ũthũkũma na nzĩa ĩla yaĩlĩte. Kĩla kĩngĩ, vaa ve ĩvia yĩ vaa. Ĩvia yĩtambatĩlaa ti ũvo nesĩla. Yĩtũaa o vau, tiw'o? O na nde mũsakũe yaĩ kyaũ? Yaĩ o vau. Nĩenda twĩw'ane. Ithyonthe tũyenda nzĩa. Ala maleaa twĩa tũivetanga mavia ala me vaa nzĩanĩ. Enda ũkome ũote ũndũ ũngĩ, nĩkwĩthĩwa yu wĩtĩkĩlĩte nũleete ĩti ũvetanga. Kitaka nĩwamenda ene nthĩ kũmavoya atongoi asakũe meteele ĩvinda ya kampeni. Nĩtanengiwe ivĩla. Tũvoyeesyei ala twĩ ivĩlanĩ, nĩ kenda kĩla taneenie na kanyw'a witũ tũkavikĩĩe kwĩanĩĩsya. Nĩkwĩthĩwa maita maingĩ nĩtũũngama tũkaneena na andũ na tũyumya kĩla tũtakeka. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Yatta, kauntinĩ ya Masakũ. Nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Minista mũvĩanĩ wa ũiiti Aden Duale nĩwaweta kana mũvĩa wake nũkũkwatĩanĩa na ũngamĩi wa kĩnandũ kya ũiiti kya SHA kwĩkĩĩthya athũkũmi ma ũima wa mwĩĩ nĩmaeka kũnyamaĩka kũkwata ũiiti ungu wa kĩnandũ kĩĩ. O na ĩtina wamo kũtilwa ilovia, aineenea kauntinĩ ya Mombasa ĩkomanonĩ ya athũkũmi ma ũiiti, Duale nĩwaweta kana nĩmeũkwatĩanĩa na ene ianda kĩvathũkany'o kwĩkĩĩthya kana maũndũ ma ũiiti nĩmavikĩĩa na kwaĩla. Angelina Mose na maũvoo. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala ũtũvĩe ĩkomano ya KMPDU, minista mũvĩanĩ wa ũiiti Aden Duale nĩwaweta kana mũvĩa ũũ nũkwĩkĩa malony'o me mwanya kũĩkĩĩthya athũkũmi ma ũiiti mena nyamaĩka kũkwata ũiiti kwĩsĩla kĩnandũ kya ũiiti kya SHA. We are also aware of the challenges the healthcare workers face when accessing care under the Social Health Authority. It is inconceivable that those who deliver care cannot themselves access quality care. And I repeat it, it is immoral, unacceptable that those who deliver care cannot themselves access quality care. I am working closely with the Social Health Authority, who their chairman is here, the Digital Health Agency, the institution that locks you out. By the way, it's not even SHA that locks you out. It is the system, it's the super digital highway that locks you out. Nĩwaweta kana nĩmakũvikĩa kũkwatĩana na ene ianda kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana nĩmathĩnĩkĩa vata ũũ kũmetana athũkũmi ma ũiiti. And today I'm happy that one of the governors who believe in the implementation of the UHC is sitting here. And I endorsed, I will endorse, and I will take his proposal to the Council of Governors that the SHA contribution for not only healthcare workers, but for all civil servants, both at the national and at the county level, be deducted at source. Are there counties, I'm glad Mombasa is not one of them, but are there others who the cutoff is done because people have not remitted? Yes. Maybe a conversation we might want to take on that is statutory deductions, which are compulsory that we have to pay, should be deducted from Treasury before the money reaches. Now, it does not mean that the whole wage bill that gets deducted. And I want to explain, in the words of the PS, why you have to come up with solutions that are going to be practical. Kavindanĩ kau, ngwatanĩo ĩĩ ya KMPDU yu nĩyakũlya mũvĩa ũũ wa ũiiti kũlikĩlĩĩla katĩ nĩ kana kũthĩnĩkĩa mavata moo ũndũ vaĩlĩte nĩ kana kũũngamya mĩkomo ya kĩla ĩvinda. So we are asking that from this engagement today, that the delegates have listened, the delegates have been here, that can we forge a partnership that will ensure that the many strike that happen in the counties comes to an end. Because of today, KNEC declared and approved strikes in 18 counties that I was to mention today. But because I have to honor your presence, and I have to honor the presence of the governor, we will postpone releasing the strike notices with 2 weeks. But we ask you that the strike of Kiambu that is to commence soon, Governor, and CS may intervene. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye tũendee na kũmanyĩthya. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no jinga. Kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Sisi tuko tayari. Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. We are not afraid. Vile Trump alikuwa announced president wa America, nobody knows tume ya uchaguzi ya Amerika ilikuwa na kina nani. Tutachaguana katika kila polling station, 20,000 polling stations in this country, na tutatangaza mara moja. We will not need your IEBC. Wakenya wataamua wao wenyewe. Kwa hivyo hatuna uoga. Na mbaitũ mwĩkakw'e ngoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ, ũla waĩ ngavana wa kaũnti ya Ilovi, Mike Mbuvi Sonko, nĩwatũla mũtĩ embassy ya nthĩ ya Saudi Arabia vaa Kenya kwa kĩla ũkwasya kana ĩyĩthĩĩtwe ĩyosa kwa ũito syĩko sya amũika ma nthĩ ya Kenya ala methĩĩtwe maitiwa nĩ thayũ me nthĩ sya nza, na mũno mũno nthĩ sya Ũalavunĩ, vala wendaa ambunge ma mbunge nene mosa ĩtambya ya kũsukumĩĩa kũkwatĩkana kwa aki ya Kenya ala matiawa nĩ thayũ me mokonĩ ma mbosi syoo nza wa Kenya. Sonko aneenea kyathĩnĩ kya mathiko ma Benjamin Kioko Ndunda, ũla ũnatiwe nĩ thayũ e nthĩ ya Dubai, nyũmba ĩla ũnekalaa yakwata mwaki. Mathiko ala me ngalĩko sya Masongaleni, kĩla nĩ mbunge kya Kibwezi ya umĩlonĩ wa sua, kauntinĩ ya Makueni. Mũlei Mũlinge na maũvoo aa. Ayũya mũno kũnyamaa kũla mĩsyĩ ya andũ ala methĩĩtwe maitiwa nĩ thayũ nthĩ sya nza mũno Ũarabunĩ ĩthĩĩtwe ĩinyamaa kũkwata mĩĩ ya endwa moo, ngavana ũũ wa tene wa kaunti ya Nairobi, Mike Mbuvi Sonko, nĩwatũla mũtĩ embassy sya nthĩ isu kwa kwĩthĩwa maithũkũma na kĩkono. Leta watu wetu wa Ukambani wengi sana kutoka Saudi Arabia, wanaenda kutafuta kazi, wanarudi kwa coffins kama cargo. Kifo kama cha ndugu yetu Benja, tunajua ilikuwa ni accident, lakini mimi nimefuatilia hii accident, isingetokea ama Benja asingekufa kama response ingelifanyika haraka upesi. Hata watu wangeshikana waweke mattress chini, Benja asingekufa hii kifo alikufa ya uchungu. Kwa hivyo hapo kuna kitu inaitwa criminal negligence. Mimi naomba familia, baada ya kuzika, sababu naelewa hii mambo ya kusaidia Wakenya wale wako ng'ambo, naelewa sheria za ng'ambo, nilikuwa governor, authorities za Dubai nazielewa, na mimi bado nilifuatilia kesi vile ilienda, kwa sababu the owner of the building kuna wakati alishikwa akarecord statement huko Dubai, na after technical investigation ilifanywa, makosa yalipatikana kwa ile nyumba. Ambassador ya Saudia hapa Kenya, hatuwezi kuwa na embassy hapa na watu wanatuulia watu wetu huko. Watafute solution ya hiyo problem, ama mimi nitamobilize Wakenya, tutafunga hiyo embassy ya Saudi Arabia. Mwĩĩ wa Sheila Nduku kuma wodinĩ o ĩĩ ya Masongaleni kauntinĩ ya Makueni, ũla watiwe nĩ thayũ mwei ũmwe mũvĩtu nthĩ ya Saudi Arabia, nĩ ũmwe katĩ wa mĩĩ ĩngĩ ĩla ĩthĩĩtwe ĩkwamĩte vala aki ya mĩsyĩ kumana na kĩkw'ũ kya syana syoo ĩtesaa kũkwatĩkana. Kĩvalũa kĩĩ Mike Sonko ĩkĩnenga abunge ma Kenya. Wakamba tunakufa sana huko Saudi Arabia. Kama huyu msichana wa Matungulu ameangushwa na tajiri wake from 10th floor akatupwa chini. Kwa hiyo mimi nataka vile wabunge, viongozi hapa Ukambani tumeshikana, Mutuse, Mheshimiwa Jessica na women rep, watu wanaopata shida sana ni wanawake kule Saudi Arabia. Wanatreatiwa kama wanyama. Na Mheshimiwa Mutuse, tafadhali, wewe sauti yako, Mheshimiwa Jessica, sauti zenu zinasikika. Nyinyi ndio mmekalia viti kwa sasa. Hiyo mambo naomba wabunge muangalilie, muiongelee ndani ya bunge, utafutie watoto wetu justice, kwa sababu Wakenya wale wamekufa Saudi Arabia kufikia sasa wanazidi 1000. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mũmbunge wa Kibwezi East Jessica Mbalu, ũla wĩvikĩte mathikonĩ aa ma Benjamin Kioko Ndunda, ũla ũnatiwe nĩ thayũ kwĩsĩla mbanga ya mwaki nthĩ ya Dubai mweinĩ mũvĩtu. Lakini wanaenda huko kama house girls, wakienda kuhustle. Na wanateswa. Mwingine aliniambia, "Mheshimiwa, tafadhali tafuta vile nitafika nyumbani, nateswa huko." We will join our hands. Kama ni negligence, tupatiwe our rights. Na sana sana, but we cannot compensate our children. Hata ulipwe pesa ngapi, seriously, you cannot compensate. But compensation is compensation. Kama kuna negligence, that is the law. Mũtongoi TV kuma Katũlya Masongaleni Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Julius Makau Malombe, eweta kana kũselew'a kwa ilovia sya kaunti nĩkũtumĩte vethĩwa na mathĩna ma kũmaĩva ma contractors, o vamwe na kwĩanĩsya ĩmwe ya mĩlatĩ ya kĩmaendeeo ya kaunti. Malombe asya kana kĩ serikali ya Kitui nĩyĩkĩte mawalany'o me mwanya kwĩkĩĩthya nĩmakwatĩanĩa na mĩvĩa kĩvathũkany'o kũendeesya ĩmwe ya mĩlatĩ ĩĩ nĩ kana kwĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmathũkũma ũndũ vaĩlĩte. O na wĩ o vo, Malombe nĩwaweta kana kuma mwaka wa 2022 ũivikĩa, serikali ya kaunti ĩsu nĩyambĩĩsye mĩlatĩ ya kĩmaendeeo 1669, yĩvo mĩlatĩ ya maũndũnĩ ma kĩw'ũ, ũiiti, ũseseei, ũĩmi, katĩ wa ĩngĩ, kwa kĩmanza kya silingi bilioni 9.6. Angelina Mose na ĩlivoti. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala matwaĩsye ĩkomano yĩ mwanya na athũkũmi ma kaunti ya Kitui kũneenanĩsya ũthũkũmi kwĩ ene nthĩ, Gavana Malombe nĩwaweta kana kũselesw'a kwa ilovia nĩkũtumĩte ĩmwe ya mĩlatĩ ĩtatwaĩw'a kavindanĩ kala kaĩlĩte, o vamwe na kũselwa kũmaĩva ma contractors. Kũu mbesa syaselewa wĩsa kwĩthĩa kũtekeleza miradi kwananĩsya nũndũ ĩplanĩtwe kũyũlika nesa, kwĩthĩa kwĩ kũselee, kũĩ vandũ kwĩ na thĩna. Twetie ũtũmĩa akili, nũndũ kũtwaĩsya kaũntĩ ũte na akili yeene vaasa, na wĩ na training ya maũndũ ma finance na syĩndũ mbingĩ, human resource, na kwenda andũ, o na kũĩva mĩsaala, ĩthĩa yĩ na thĩna. Ithyĩ twĩseleasya mĩsaala yesa ũselewa no mũthenya ũmwe na ĩlĩ, nayo yaselewa tũkĩa county secretary andĩka circular wĩe andũ maitũ mĩsaala nĩseleangĩtwe, lakini twĩvika matukũ aa nĩkũĩvwa, na twĩvika matukũ asu ĩkĩĩvwa. O na wĩ o vo, nĩwaweta kana kũtilwa kwa ilovia sya waki wa malelũ ma isionĩ nĩkũtumĩte mĩlatĩ ĩmwe yĩũngama, aimakũlya ene nthĩ kwĩthĩwa na ũũmĩĩsyo nĩkwĩthĩwa nĩmaendee na kwĩkĩa malany'o me mwanya kũthĩnĩkĩa vata ũsu. Kaũntĩ syĩ na mbesa. Kaũntĩ syonthe syĩ 47 syĩ na mbesa. Katika budget ya mwaka 2024-2025, kaũntĩ syonthe syĩ 47 syaaĩwe bilioni 10.5, 10.5 billion. Isu syonthe mbesa isu syaĩ vo, na tweekĩa budget na syavĩtũkĩthwa nĩ county assembly. Lakini ĩla kĩnaluluanie ĩvinda yĩ ya Gen Z, na vatw'ĩka yu mbesa ila syeekĩtwe katika budget nĩkumwa, isu nĩsyo imwe inaumĩsw'e. Kwoou yu tũi na mbesa, wesa kwĩw'a mũndũ yoyote, ethĩa nĩ MP, ethĩa no mũndũ yoyote, ethĩa nĩ MCA ũkwasya kaũntĩ vaa yĩ na mbesa yĩkĩte lelũ, tũi na mbesa. Na vailyĩ ũu. O na wĩ o vo, Malombe nĩwaweta kana kũlekywa kwa ĩmwe ya mĩlatĩ kuma silikalĩnĩ nene kwĩ silikalĩ sya kaũntĩ nĩkũvikie kũtethya vanene kwaĩlw'a kwa silikalĩ sya mĩtiũko. Kũu vo functions itiele with the national government, nĩmaĩtye kana makatũnenge function isu formally kwambĩĩa mwei taliki 1 mwei wa 7, lakini no tweteelete wĩse kwĩthĩa kĩndũ nĩkyekĩka. Asu no maũndũ mavũthũ katika ala kwa kweli mekwenda kũsiwa, nĩ kana wĩse kwĩthĩa devolution kana ugatuzi nĩwaendeesw'a nesa kwananĩsya na ũndũ mwene nzĩ ĩla wakũnie katiba keũ, Constitution of Kenya 2010, na asya wĩa ũũ wĩkwe national government, wĩa ũũ wĩkwe nĩ county government, wĩse kwĩthĩa nĩweekwa nesa. O na wĩ o vo, ngavana ũũ nĩwaweta kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui nĩkũendeea kũkwatĩanĩa na ene ianda kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana mĩlatĩ ya kĩmaendeeo nĩyavikĩe kũtwaĩwa nĩ kana ene nthĩ mavikĩe kũthũkũma ũndũ vaĩlĩte, vala yu aweta kana kuma alika ũtongoinĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui nĩyambĩĩsye mĩlatĩ ya kĩmaendeeo mbee wa 1600 kwa kĩmanza kya silingi bilioni 9.6. The county government of Kitui has implemented a total of 1,669 projects at a cost of 9.6 billion Kenya shillings from August 2022 to April 2025. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Muse. Ĩkundi ya amanyĩw'a ma tene ma sukulu wa mũsingi wa Inyũũ kana alumni nĩmaakie kĩlasi kya kĩ-ũmũnthĩ na kumya mũisyo ũla wĩthĩĩtwe ũkũnwe ya amanyĩw'a sukulunĩ ũũ. Nthĩnĩ wa kũvingũa rasmi kĩlasi kĩĩ, amanyĩw'a aa ma tene nĩmawetaa wĩkwatyo woo mũnene wa amanyĩw'a kwĩka nesa na kũkũlya serikali kũkwata mbau sukulu ũũ kwĩkĩĩthya kana nĩmaĩlĩlya amanyĩw'a mawĩthyũlũlũko ma kũsomea. Onesmus Kyalo na livoti ĩĩ. Amanyĩw'a ma tene ma sukulu wa mũsingi wa Ĩnyũũ ũla wĩ Kyũlũnĩ Kĩtui kya ũmĩlonĩ wa sua na manokie vamwe na kũsanga mbesa sya kwaka kĩlasi ta nzĩa ĩmwe ya kũtũnga kw'oko na kũnenga sukulu ũsu ũthyũ mweũ ĩtina wa kwĩthĩa ilasi ila syĩthĩĩtwe vo ite sya kwendeesya na kwĩthĩa imwe syĩthĩĩtwe syĩkĩte amanyĩw'a mũisyonĩ mũnene wa kwenda kũvalũka vala manaakie kĩlasi. Nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũnengane kĩlasi kĩu kĩũngamĩi wa sukulu nĩ kana kyambĩĩsye kũtũmĩka, nĩkyeekĩka vala amanyĩw'a asu ma tene maweta ũũ nĩw'o mwambĩlĩlyo wa maũndũ, na mũno kũalyũla ũthyũ wa sukulu ũsu na ũla maweta ta w'o watuma mavika vala mavikĩte ũmũnthĩ. Asyaisye o kwa ũkuvĩ ũla ũndũ tũtonya ũtetheesya sukulu ũũ ta asomi ala twĩsĩlĩte sukulu ũũ, na twoka vano na twasisya ũndũ ilasi silangye, ũndũ ilasi sitũ silangye, kũndũ kwa ũsomea ũndũ kwilangye, na twoona kwĩ kũthũku mũno, kũndũ kũmwe mokũta me matembũkangu, kũndũ kũngĩ wethĩa ona kũũ nzĩ kũingwa simiti na maũndũ ma ũla ũndũ ilasi siitĩtwe, imwe syĩ mbalũku, na twasya twambĩĩsye kwaka ilasi ila syaĩlĩte katika sukulu ũũ, nĩ kana wĩthĩe sukulu ũũ nĩweethĩwa wĩ mweũ. Ũmũnthĩ tũmbanĩte vaa nĩ kana ngawĩse kwĩthĩa kĩlasi kĩu nĩkyathimwa, na nĩtwakĩnengane kũla kwĩ sukulu ũũ, nĩ kana wĩthĩe syana nĩsyambĩĩa kũkĩtũmĩa. Ngwatanĩo katĩ wa amanyĩw'a asu ma tene nĩyakũnwa maleve na kwĩyumya kw'oko ũndũ wa kwenda kũalyũla ũthyũ wa sukulu ũũ na ũla wawetwa ta ũlekeleelw'e mũno. Nashukuru sana muungano wa vijana wetu wenye tumeungana kupitia kwa chairman, akiwa mahali aliko, Sami Kikandi, ametuunganisha pamoja. Na nashukuru kwa uongozi wake, ameweka kwa msingi mzuri, na tunapanga zaidi kujenga zaidi kwa sababu ya watoto wetu. Na tunashukuru kwa yale yote imekuwa. Kama mzazi, nashukuru pia kwa sababu ya hii kazi imefanyika kwa mtoto wangu. Hii ni jambo limefanyika la kizazi. Watoto wangu, watoto wajukuu wangu na vitukuu watafurahia hili jambo. Mũthembi Jefferson Mutinda na ũla watongoesye kyathĩ kĩĩ nĩwaelesya ũseo wa kĩsomo na kũweta kana silikalĩ nene ila sya kaũntĩ nĩsyaĩle kũnenga kĩsomo mwanya wa mbee, na mũno maũndũnĩ ma myako ya sukulu. Ngũkũlya silikalĩ witũ wa kaũntĩ na andũ maitũ ma vaa katika ndũa ya Ĩnyũũ, twĩthĩwe andũ mena ngwatanĩo, nĩ kana nĩtwendeesye maũndũ maitũ, maũndũ ma maendeeo. Kĩsomo nĩkyo kĩtonya kũete kyeni katika ndũa sitũ. Na kwoou nĩmakũlya ĩthĩe nĩtwakwatanĩa twĩthĩwe twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩwongela kũweta, kwĩananw'a kwa kĩsomo ti ĩvuso, ĩndĩ amanyĩw'a ma isio sya ndũanĩ nĩmaĩle kũnengwa maũthyũlũlũko maseo na ũsũvĩĩku ĩla me kĩlasinĩ. Na nĩtũngĩa ala mayumisye mũno vyũ syana sitũ, nũndũ wa kwĩthĩa nĩmanaumisye mũno vyũ, manaumisye syĩndũ syoo, manethemba mũno vyũ nĩ kana wĩthĩe nĩmatwakĩa mwaka ũno wa sukulu. Kwoou Ngai namaathime mũno vyũ na kũmatongoesya. Na ĩndĩ kwa nzĩa ya mwanya tũvoe nĩ kana ithyonthe twĩthĩwe twĩ kĩndũ kĩmwe, mwako kana kĩsomo nĩkyendaa ngwatanĩo ya alimũ, ya syana, ya asyai, na ĩndĩ also ya andũ ala angĩ onthe, stakeholders monthe. Kwoou twĩkũlya ngwatanĩo maũndũnĩ ma maendeeo. Amwe asyai nĩmaelesya ũtanu ũũ mew'ĩte kana kĩlasi kĩĩ nĩkĩkũkĩlya kĩthito kya amanyĩw'a na alimũ ala matũngĩa mũvea amanyĩw'a asu ma tene kwondũ wa ĩtambya yĩu yĩ mwanya, na ala manambĩĩsye Disemba mwaka mũthelu na ũmũnthĩ nĩmanengane kĩlasi kwĩ ũũngamĩi wa sukulu ũũ nĩ kana kĩambĩĩsye kũtũmĩka. Wa sukulu yenyu, na sukulu ĩno yitũ nĩyĩthĩĩtwe yĩ nthĩ kwa mwako, na nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na ũtanu ĩla group ĩĩ ĩkwĩtwa alumni, ĩla yasomee vano yũkie vamwe, na yaũngana yakwatana moko, yatwakĩa kĩlasi kĩĩ. Twĩ na ũtanu mũnene ta asyai na ta sukulu. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.